lõpuni käia kõik pooleli olevate.
ja sa särad kui kumm. Hetk õrnab mind puhutu ja lähedki taas ja lähedki taas. Kui üle näoks muutu, ei suuda ma pealki. Ning esitajaks ansambel Terminaator ja selle loo saatel Margus Mäe tervitab Raivot, Arnet Talvits, Marja-Liis Elstein ja Andrust oma onu ja oma sõpru. Jätkame aga